Herkese tekrardan merhabalar. Anıl'ın Avı kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber iki misafirim ile birlikten %100 bir şekilde sponsor olmayan Lego'nun Formula 1 aracını yapacağız. Kameramıza da göstereyim, yakın çekimde oluyor. Evet, bugün ilk defa hayatımda yakın çekim deniyorum. Bakalım inşallah editte başıma bela olmaz. Yanımda biricik eşim Ayşegül var. Aynı zamanda biricik kız kardeşimiz Deniz var. Tabii ki kuru kuru oturup Lego yapmayacağız. Aynı zamanda biraz gıybet ve dedikodu yapacağız. Tabii ki bu gıybet ve dedikodunun konusu kendi özel hayatımız değil. Çünkü ilgi çekici olmaz. Puff Diddy adlı Zencuk abimizin Amerikan rap dünyasına nasıl büyük problemler yarattığına dair izlemiş olduğumuz belgeselin aslında bir kritiğini yapmaya özen göstereceğiz. Belgeselin adı neydi? O kadar hatırlamıyorum bak. Yüzleşme miydi? 50 Cent'in koltukta olduğu ve aslında hayatın en büyük trollünü belki de bu vesileyle yaptığı. Hatta insanlarda şu an hala da muhabbeti var, yani 50 Cent'in yaşamış olduğu rahatlığı yaşamak istiyorum. Ya da 50 Cent gibi ikinci miyimdir? Ya da 50 Cent gibi ikinci miyimdir? Senelerin vermiş olduğu kini, öfkeyi kusma şansı oldu. Tabii hani bunu başka yöntemlerle de yapabilirdi. Bir rap şarkısı da yapabilirdi. Bir diss de atabilirdi. Ama Yapıldı abimiz, zamanında. zamanında bol bol yapıldı. Rahmetliler tarafından da denendi. Tupac Shakur'lar vesaireler. Ama baktılar olmuyor. Kimse gerçekten gözünü açmıyor süreçle alakalı. Neden biz bu işi bir belgesele çevirmeyelim demişler. Bana öyle geldi yani. Hı hı. Hadi bak şunu da şöyle yırtarak Bir taraftan başlıyorum. Belgeseli izleyemedim. Çünkü Yüreği kaldırmadı. yüreğim kaldırmadı, kalbim buna el vermedi, kalp kötülüğe. Yani ben zaten Tupac Shakur ve Biggie'yi öldürme durumlarının anlatımından sonra devam edemedim. Yani sen Cassie ile ilgili kısma gelemedin Daha mi? kesiler, işte bebek yağları, ya bebek yağları falan var. Bunlar önceden tamam ilk bölümlerde bahsetti ama detaylı anlatımı sonradan yapmıştır diye düşünüyorum. Hı hı. Daha onu dair dinleyecek artık benim şeyim kalmadı. Dinleme iyi gelmedi. Bak bu, ya bu bölme bölmeymiş. Ben de o Çok yüzden iyi. Part bunları 1, Part getirdim. 2, Part 3 Sonra şeklinde. ilk part 1'i falan yapacak şekilde Aynen. yapacağız. 1, 2, 3 diye gidelim bence bizde. Şu elimde gördüğünüz 2, şu 3. Böyle bir tane şey de var. Evet, kullanma kılavuzumuz da var. Fırlat şimdi. Deniz bak bu ne? Evet. Bir Türk olarak asla bunu kullanmayacağız. Hayır kullanalım. Kullanacağız tabii ki. Şimdi sanırım arabanın önü geldi galiba bana. Bu birin Puff kodu. Diddy diye sever miydik? Bütün bebe yağlarından önce. Bir de bir çift var Puff Diddy'den sonra sinir oluyoruz. Evet, Onları da konuşacak mıyız? tabii, Büyük hayal lazım. kırıklığı. Lazım. Eda'nın da seni. Valla ben Seni seviyordum. Valla Seni ben çok seviyorum. şöyle Diyemiyorum. söyleyebilirim o konuyla alakalı. Yani ilk etapta bir kere ben karakter gereği çok rap müzikle arası olan bir insan evladı olmadım asla. Ben de. Ama ben öyleyim. Yani işte rap müzikti vesaireydi. Bana çok böyle kafa açıcı gelmiyor. Tabii hani o janranın getirmiş olduğu ikonik şarkılar, parçalar var. Yok diyemeyiz. Onları tabii ki dinliyordum. Hani muhabbeti vardır ya. Güzel olan her şeyi dinlemelisin. Yani rap müzikle alakalı, rap camiasıyla alakalı gerçekten bundan öteye geçen bir insan olmadım aslında. Fakat yani 90'lı yıllar ile beraber, yani 2000'li yıllarda rap müziğin de patlamasıyla, iyice sükse yapmasıyla. Mesela ilginç bir bilgi vereyim. Benim hayatımda aldığım ilk kaset 50 Cent kaset. Valla. Tuhaf bir şekilde. 50 Cent'i bu Hatta- arada severdim. Hatta şöyle seviyorum. söyleyeyim, yani aynı dönemde Metallica'nın, ki yani ne kadar Metallica'cı bir birey olduğumu da herkes biliyor. Saint Anger albümü çıkmıştı o dönemde. AVM'de böyle vardı, deneme kabinleri vardı. Böyle kulaklığı alıyorsun, orada kaset ya da CD dönüyor. Kulaklığı takıyorsun böyle. Ben de hiç Şarkıyı, denk gelmedim. şarkıyı beğenirsen alıyorsun falan. Bir tarafta vardı, Metallica'nın Saint Anger vardı. O Lars Ulrich'in ikonik çöp tenekesini dövermişçesine kullandığı trampetten dolayı kafam şişmişti ve bu ne lan deyip ki yani metal müziğe yeni başlamış olduğum dönemlerde. Ben bu arada City Anger'ı çok severim. Ben çok sevemiyorum onu. Yani o albümle Metallica'ya başlanmaz, en azından öyle söyleyeyim. Sonrasında karşı tarafta 50 Cent'in
In The Club parçasını dinlemiştim ve Öf. direkt şey olmuştum. Aa tamam bu iş görür vesaire diye. Evet ilk Adamı yaktın. pit ekibimiz hazır. Birisi. Neyse ondan sonra tabii ki o hani 50 Cent ile beraber işte Eminem'ler, Snoop Dogg'lar, 50 Cent'ler bunlarla yavaş yavaş böyle bir o ekibi tanımaya başladım. Ama öbür tarafla alakalı mesela belgeselde bahsedilen Puff Daddy'nin tarafla alakalı benim çok fazla bildiğim rapçi yoktu açık söylemek gerekirse. Onun için hani daha bu aralarında yaşanacak olaylar, cartlar curtlardan öncesinde bile ben aslında 50 Cent'in taraftaydım diyebilirim. Benim raple ve işte Amerikan O küçük açtım bu arada paket birinin içinden çıkan. Ama büyük ihtimal şu anlık bir işim yok. Amerikan Doğu Batı muhabbetlerinden önce benim tarafım zaten belliymiş. Benim açımdan olay bu. Sizler ne noktadasınız? Bilmiyorum, ben Puff Daddy'yi seviyordum. Vallahi. Tabii ki. Ama yani ne bileyim, bu işte White Party falan filan bunlar hepimizin zamanında çok hoşuna giden şeyler değil miydi? Hepimizin orada olmak istediği, içini bilmeden. Ben o partilere çok hakim değilim. Ben şunu söyleyeyim. Ama düşünsene, bunca zaman tanıdığın oyuncu, iş adamı, hani Prens Harry mesela. Hı hı. O bile o partiye gidiyor. O da büyük bir hayal kırıklığı bu arada benim için. Ve Meghan da. Meghan da gitmişti. Meghan gittim O bilmem. da gitmiş. Herkes benim için hayal kırıklığı. Ama en çok hayal kırıklığı yine sen. Yine Sen biliyorsun kendini. Sen biliyorsun. Allah'ım. Sen kendini biliyorsun. Bu bahsettiğim kişi bu arada Beyoncé tabii ki. Evet. Yani. Sen kendini çok iyi biliyorsun. Bizi izlediğini de biliyorum. Keşke. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ben Puff Daddy'ci falan değildim. Benim dinlediğim rap sayısı çok kısıtlı. Ben Eminem, Snoop Dogg, 50 Cent bunları zaten Aynen bende dinliyordum. de öyleydi. Ama bana yani. bunu yıllar önce sorsanız Puff Daddy şarkısı bir tane söyledi, söyleyemezdi. Bu olaylardan sonra, bu bebe yağlarından sonra Allah'ım ben. bir iğrençlik geldi. Benim anlayamadığım, şimdilik belgesele gelelim artık bence. Gelelim mi? Zaten belgeselin etrafına dolanıyor canım. Tamam, belgeselde mesela, belgesel gerçekten çok beğendim bu arada. Hiç sıkılmadım, hiç kopmadım belgesel izlerken. Ama kalbin sıkıştı. Ya sinirlendim tabii ki. Ama şey olmadım yani, öf sıkıldım gibi bir şey olmadı. Lakin belgeselde ilk şu var değil mi? Puff Daddy kemeye kadar kendi kendine bir video çekiyor. Hı hı. Evet. Bu videoyu sonra 50 Cent nasıl başardıysa Ya, tabii derim. satın alıyor bu videoları. Hı hı. Bu arada o videoların cringe'liği, Evet. Doğru. Saçma sapan. o videolar çok cringe. Yani kendini kurtarmak amaçlı çekmiş ama bence hiç çekmeseymiş daha iyi Evet, daha olurmuş. iyiymiş net. Yani Ama ben neyse, bakın 50 neleri Cent'e yaramış. hallediyorum modunda. bir 50 Cent'e yaklaşım. yaramış. O videolarda yine bir jipin içinde giderken kız arkadaşıyla bir konuşması var. Bir de bu arada bir şey, evet o da var. Bir de bir ara hatırlıyor musun ilk bölümde bisiklet sürüyor. Ha New York sokakları. New York sokaklarında bisiklet sürerek dolaşıyor. Her şeyi var. Uçağa kadar. Çünkü ben şeyim. Jeti de ben var ama hala sokaktanım. Halk. Anladın Ben mı? Ben halka hala iniyorum. sokaktayım. Bunun dışında ben şunu da söylemek istiyorum. Belgeselle alakalı bir de. Casey'e kadar zaten belgesel sarıyor. Casey olaylarını tekrar izliyorum. Bu arada Casey ile ilgili görüntüleri ne kadar izlemiş olsam da hala izlerken içim acıyor. Şey değil mi, Otel, o kaçış otel sahnesi. o çok kötü ya. Ya hayvana olan daha, tabii çok daha üzüyor insan ama bir insan nasıl bu kadar yapabilir yani? Karışık Ama olaylar. ben şunu çok beğendim belgeselde. Onu ayrıca belirtmek istedim. Bu Bad Boys muhasebede mi çalışmış adam? Aynen. Hayır ortakmış hatta. Sonra hisselerini sattırıyor. Zorla Mecburen, sattırıyor silah falan. soruyla. Silah soruyla. O Sopa. adamın Sopayla. odasına çağırıyor. Odasında artı 18 uygunsuz bir halde falan. Evet. Tuhaf şeyler. Tarihteki ilk mobbing. Bilmiyorum artık da. O adamın anlattıkları benim için çok ilgi çekici yanlardan biriydi. En önemli adamın söyledikleri.
Bir de çocukluk arkadaşı, bir tane de şu Godzilla film için şarkı asıl yapan kişinin konuşmaları kısmında gerçekten eğlendim. Ama belgeselde sinirimin tap yaptığı nokta, sen oraya gelemedin. Gelseydin daha da sinirlenirdim. Benim ama çok sinirlendiğim şey zaten Tupac muhabbeti. Ondan sonra Biggie'nin ölümünden sonra bu Sting çıkıyor. Bir de o dans cringe. O dans bir kere cringe. Sting de belgesel izledikten sonra ulan ben ne yaptım demiştir Evet. kesin. Ama tabii ki işte çok insan bilemeyebiliyor bence. O da var. ama ya bilmiyorum nasıl bilemeyebilirsin. Bilemezsin. Nereden aynı Ama bir şey şirketten, söyleyeceğim, bu işin şirketten ilk biri ölmüş. Ben başındayken- üzülüyorum. O benim kankamdı. Üzülüyorum. Gel diyorum senin şarkını da kullanayım diyorum. Bir gösteri Ay hazırlayayım tamam şöyle Sting diyorum. için bunu demiyorum ama genel bu adamın ne olduğuyla alakalı. Bence nasıl Eminem, bilemezsin? 50 Cent ve bazı ünlüler Snoop Dogg mesela. bence Ben Snoop biliyorlardı. Dogg'u konuşmak istiyorum mesela. Konuş. Mesela dünyanın en saçma olayı değil mi? Sen bütün olayın içindesin. Hı hı. Tupac Shakur'la berabersin yani. Tabii canım. Sen West Coast'tasın ve hala diyorsun ki işte ben bu olaylara girmek istemiyordum o zamanlar falan filan ve sonra Tupac'ı ancak konserlerde veya ödül alırken Tupac hakkında şeyler söylüyorsun. Yani bu sen adamın zamanında yanında olmadın. Öldükten sonra İşte. olmanın ne manası var? Snoop Dogg mu yapmış bunu? İşte o da biraz Bizde günah işte çıkarma orada da o esasında. belgeselde de mesela girmek istemiyorum muhabbetlerine falan. Valla yalnız Ya da ben mi Puff yanlış Daddy'yi de hatırlıyorum? Anıl'la izlerken konuştuk. Ben Puff Daddy'yi de anlıyorum. Tupac gibi bir adamı ben de Puff Daddy olsam kıskanırdım bu arada. Tabii ki kıskanırsın. Kıskanırdım. Ha, öldürecek kadar tabii ki değil, tabii ki o ayrı çok bir farklı boyut. bir şey de. Ama kıskanırdım. Tipin yakışıklı, yeteneklisin. Her türlü konuda yetenekte, oyunculukta, Hı hı. hani şarkıda, söz yazarlığında, diss atmada her türlü adam yetenekli yani. Ama bir tarafta da Puff Daddy'sin. Hiçbir Müzik konu yeteneği güya bir müzik şirketi yönetiyorsun ama iyi müzikten anladığın ya da iyi müzik yapabildiğinde Şüpheli. şüpheli. Yerinde olsam kıskanırdım yani, onu düşündüm. Bir de belgeselde onu söyleyecektim. Sinirimin tap yaptığı, senin izlemedin. Sinirimin tap yaptığı nokta jüriler. Ay onu zaten. Allah, sen bilmiyorsun. Şimdi 2 jüri var. 2 jüriyi bulmuş 50 Cent. Bunlar Puff Daddy yararına karar veren 2 kişi. Bir tanesi diyor ki Ne diyor? ben Cassie ile Puff Daddy'nin arasında bir aşk gördüm diyor. Kadın 9 aylık hamile gelmiş oraya, ağlaya ağlaya yaşadığı istismarı anlatıyor. Senelerce yaşadığı istismarı anlatıyor. Ve oradaki bir jüri diyor ki ben ama aralarında diyor aşk gördüm diyor. Öbürü de diyor ki ben zaten diyor Bad Boys ve Puff Daddy ile büyüdüm diyor. Allah. Al işte. Fırlatma. Fırlattım. Teker de bu arada. Tekeri fırlattım. Hı. Bunun gibi 6 jüri daha olsa olay Adam serbest. aldığı ceza da Nereye çok taktın mı? düşük. Bunca yıl yapılan istismara rağmen çok düşük. Bir de ben Kaç ne kadar aldı zaten Allah için. çok az bir şey O aldım. ne ya o kadar suça şeye bir yıl mı aldı ne aldı hiçbir şey almadı ya. Çok az bir şey aldı. Sen bu belgesel üzerine bence baktım bir daha Demedim. toparlansın. Ne demedim? Ha, bu arada sonra ne yapıyor Puff Daddy? Hapishaneden turuncu zambak mı? Sarı zambak mı ne gönderiyor? Anlamı ölümmüş galiba. Hayır şeymiş galiba. Ölüm bir de ben hala gücümü kaybetmedim. Hani falan tarzı hani anladın mı? Teşekkür manasıyla yollamış. Nasıl gidersin o partilere? 3 çocuk anası. O zamanlar 3 çocuk anası değilmiş ve bu Freak of Ama illaki Blue doğmuştu birinde. ben onu bilmiyorum da Freak of'ların bazılarında dahil diyorlar. Bilemiyorum. Açıkla. Ya bilmiyorum Dahil. ya. Ben Hatta çok çünkü seviyorum. mesela bir tane kurban var Freak of'ta. Diyorlar ki bak sen bununla tanışacaksın diyorlar. Kadını özellikle söylüyorlar. Ha, evet onu ben de gördüm. Millet tabii bu Freak of'u yaşayacak kişi de bilmiyor. Büyüleniyor. Ay diyor ben bu kadınla mı tanışacağım diyor. Falan diyor. Tabii ben de olurdum bu arada. Ben de derdim ki tamam. Ve öyle Biliyorum. gidiyor. Bir çiftin ziyaret ettiği söyleniyor Puff Daddy'yi hapishanede. Bakalım hangi çift o? Allah Allah. Hayır Kimmiş yani o çok zaman? çok zor Bir kadın bir seçenek. erkek düzenli olarak ziyaret ediyormuş hapishanede. Ya fazla parayla alakalı burada genel itibariyle bir sıkıntı var. Çünkü yani Ha.
benimle beraber bunu fazlasıyla katılacak insan olduğunu düşünüyorum, açık söylemek gerekirse. Arkadaşlar, belli bir noktadan sonra paran pulun fazlaysa artık neye harcayacağını, ne yapacağını şaşırıyorsun. Hani bu işte birisinde bebek yağıyla fantaziye dönüşür. Birisiyle başka bir şeye dönüşür. Şu an mesela bu konuştuğumuz olaydan çok çok farklı belki ama ya Trump'la Bill Clinton olayı da Amerika'yı salladı en nihayetinde. Bu tarz muhabbetler dönüyor. Düşün yani, bu Amerikan başkanı. Amerikan başkanı ile alakalı bile bu tarz durumlar konuşulabiliyor ama burada dediğim gibi yani işte multimilyarderleri bir noktada artık dünyadan zevk almada ciddi anlamda sıkıntı yaşamaları, bu sıkıntı noktasında da artık kendilerine ya da işte başkalarına fantastik şeyler yapmaya doğru sürecin evrimleştiğini hissettiriyor. Burada işin dediğim gibi burada Puff Daddy'yi aklamak veya onun hakkını savunmak kesinlikle niyetim değil. Onu baştan söyleyeyim. Fakat Puff Daddy olmasaydı bu başka birisi olacaktı. Onun Var. yerine bu Neydi işleri o? yapacak başka insanlar vardı yani. Adaya götüren neydi o? Epstein. O mesela O- bambaşka bir Bence şerefsiz yani. biri lacivert, biri siyah. Aynen Yani öyle. Yani aynı şey. aralarında çok ciddi fark yok. Yani o partide olanlar o partiye de gittiler. O partide olmayanlar alternatif tarafa olarak gittiler. Beyaz Parti'ye gittiler. aynen öyle. Yani bu aslında biraz baktığında bence genel itibariyle dünyanın yozlaşması, insanlığın çivisinin çıkması ve dediğim gibi fazla paranın insanı sapıtmasıyla alakalı bir süreç. Dolayısıyla hani burada hani bir laf vardır ya, yapana değil yaptırana bakmak lazım. Demek ki böyle bir açık varmış ve bu adam kendi fantazi dünyasıyla beraber İkiyi versene. Çünkü burada sadece Bitsin şu. bir hasta insan yok. aynen öyle. Ya bunu en başta bu adam başlatmaya kalktığında o şu an bu belgeselde günah çıkaran abiler ablalar var ya, en başta deseydi ya kardeş senin kafan mı iyi? Senin yolun yol Senin değil. yolun yol değil. Sen en iyisi bir doktora gözük. Bir psikolojik destek al falan deselerdi. Bu arada annesinden kaynaklanıyormuş zaten. bazı Yani anne şeyler. zaten temelde problem bir kadın yani. Hani oğlunu tamamen para üretim makinesi olarak yetiştirmeye çalışmış belli O ki. tarz partiler yapıyormuş annesi. Annesi evde. aynen. İşte yani tuhaf yani, o da ayrı bir mesele bence. Yani bir insan eğer suçluya dönüşecekse, suçlu bir şey olacaksa burada temel noktada bence problem ebeveynlerden geliyor. Yani çocukken yaşamış olduğu travmalar, çocukken yaşadığı problemler, şahit olduğu iyi ya da kötü şeyler Büyüdüğü ortam. kişiliğin ve karakterin şekillenmesine sebep oluyor. Şunu takmak En istiyorum büyük artık. öfkelerimizin de, en büyük korkularımızın da, en büyük fantazilerimizin de kaynağı çocukluğa dayanıyor. Aileye, ebeveynlere dayanıyor. Dolayısıyla burada yani bir suçlu Puff Daddy'dir, geri kalan herkes aktır demek bence zaten başlı başına bir saçmalık. Dolayısıyla hani evet, birinin ve elebaşı diyebileceğimiz birinin bu noktada Puff Daddy olması o gayet normal. O noktada hani birisinin ve bunun da Puff Daddy'nin olması ve keza aynı şekilde bu süreçte de pişkin olması bir de. Yani hani çıkıp mesela diyebilirdi, benim konuştuğum gibi konuşabilirdi en basitinden. Ama Ya bence evet, kardeşim Puff Daddy'nin yaptık susmasını ama bir sorun isteyenler... neden yaptık da diyebilirdi yani. Puff Daddy'nin susmasını hapishanedeyken bile susmasını isteyen büyük büyük insanlar vardır. Bak Tabii ne ki diyor? canım. Prens Harry bile gitti diyor White Parti'leri diyor. Yani. Prens Yaptık Harry, öyle ya oldu. bak fotolara yansıyan özel insanlar vardır. Fotolara hiç yansımayan ama o partilere gidebilen. Ve bu kişiler Puff Daddy'yi hapishaneye girmeden önce, hapishaneye girdikten sonra ve belki de hapishane sonrasında susturmuş. Sen konuşursan ailen ya bir şuyun buyun gider biter gibi tarz bir tehditler almış etmişler olabilirler. Ya Ki olabilirler çok tabii yüksek ki. ihtimal bence bu. Olabilir. Ya da tam tersine onu koruyan tipler de olabilir yani bu işin içinde. Evet. Tabii. Ki var bu arada. Yani. Sen kendini biliyorsun. Yine döndük sana. Yine sana döndük. Sen bu hikayedeki en büyük hayal kırıklığısın. Evet. Puff Daddy'den bile daha fazla büyük bir hayal kırıklığısın. Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Senin şarkılarınla büyüdük. Sen kendini biliyorsun. Bir de Jay-Z seni aldattı diye kıçını yırtıyordun. O partilerde aldat. Yok, oradaki aldatmalar olsaydı bence bir şekilde eyvallah derdi, demiştirdi. O zaman O kız parti kardeşi... haricinde de aldattıysa artık O falan parti demiş olabilir haricinde yani. aldatmış işte bir tane Evet. Becky denilen bir kadınla da. Ve bu olayda sadece Puff Daddy'nin bu kadar yıl alması ve diğer kimseye dokunulmaması. Mesela Naomi bütün partilerde bu adam... Epstein'de de var. Tam onu diyordum işte. Adam muhabbetinde de var
mesela. Ondan sonra ama Bence bak bu Einstein'de, Freakoff'lardır bunların bence arkası çok büyük bir kara delik Kesinlikle. ve çok büyük bir kara delik ve bunun daha da yani bu buzdağının görecek şu kadarcık kısmıydı. Daha bunun kocaman bir kısmı var ve o kocaman kısmını koruyan büyük büyük insanlar var. İlla ki canım. belki O yüzden artık çok kişi belki etkilenmiyor. de artık o büyük büyük insanlar onu Korumayı korumuyor. bıraktılar. Anladın mı? Belki Bir, elini ayaklarını bir çektiler yerde ondan. yavaş yavaş çıkar. Problemleri yaşanmaya başladı belki. Belgeselde bir diğer dikkatimi yapan nokta ise kesi kısmını birazcık konuşmak istiyorum. Yani Puff Daddy ile ilişkisinde övenler falan filanlar var. Bir de Nasıl? yani kızın çok iyi bir kız olduğu söyleniyor etrafında olanlar. Eski o menajer mi? Asistan. Özür dilerim. Asistan. Asistanın o söyledikleri, asistanın zaten kaçırılma olayı çok acayip bir olay yine. Yani. İşimi yapıyorum diye işe gidiyorsun, işte kaçırılıyorsun. Sen ona da denk gelememişsindir. O da sonlara doğru. O müzik prodüksiyonun söylediği şeyler. Bunlar benim çok çok böyle aklımda kalan şeyler. Belgeseli izleyelim 2 hafta ya da 3 hafta geçti galiba. Bilmiyorum. Aklımda kalan. Sen bilmiyorsun, son albümde prodüktör mü denir? Ne denir? O müziği yapan adama. İşte bilmiyorum. Biriyle anlaşıyor. Ama adamın çalmadığı müzik aleti yok. O kadar yetenekli bir adam. Ve diyor ki sen bu albümden şurada ev alacaksın. Albümün yerine atırsan şu kadar para vereceğim diyor. Gecesi gündüze kalarak salak salak başka işler yaptırarak da bunlar albümü yapıyorlar. Albüm çıkıyor. Para yok. Adama verilmiyor. Adam zaten bu kadar herkese iş yaptırıp kimseye para Evet, vermiyor bu arada. ki. Tupac Shakur'un öldürülmesine dair adam emri veriyor. 1 milyona anlaşıyorlar. Onun dahi parasını vermediği ortaya çıkıyor. Kesinlikle. Hani madem kirli iş yapıyorsun hani kapatmak için ona gereken parayı da ver. Ama işte ya bak benim sinir olduğum, ayar olduğum nokta da o zaten. Yani hani bu kadar kişiyle ters düşmesine rağmen bu adam bir Allah'ın kulu niye bu adamı satmıyor? Hani korkudan mı? Korku. Başka bir şeyden mi? Ne yani? Bu sebebi ne yani? Bir de hani Korku. para desen paranı vermiyor. He? Ama şimdi Saçma ortada sapan 2 ölü yani. var. 2 ölü var. Nasıl satılır? Ortada 2 tane ölü var. Azmettiricisi de belli ama işte. Tamam işte o azmettiriciye karşı diyorlar ki ya ben de Tupac gibi olursam mesela. Ama zaten Bari diyorlar paradan olayım. Canımdan olacağım diyorlar. Saçmalama. Paradan olayım. Hayır bu zaten Diyorlardır. bu adamı öldüren adamlar farklı adamlar. Bu sadece emri veriyor. Parayla şey Bağlantı belli kızım. Bağlantı belli. Nasıl abla? Yani mesela bak Tupac'la ilgili ortada bir şey var mı? Net Puff Daddy öldürdü diye net bir şey var mı? Evet var. Hayır, tam net yok. Tam. Bir itiraf falan yok. Ha evet. Tüm deliller Tabii ki gözüküyor. etmez. Onun gibi düşün, anladın mı? Başıma bir iş gelirse Ha, budur beni de diyorsun. başka birinden Ama başka biri ortaya bir yapar. netlik koyamıyorsun, anladın mı? Bir itiraf, bir netlik koyamıyorsun. Bunun korkusu olabilir. Bir de laftan lafa atlıyorum. Kesi'yi konuşuyordum ben. Ha, evet, falan diyor. Kesi çocuk sahibi de olmak istemiş. Yani bu olayla aile sahibi, yani mutlu olalım. Yani. Çocuk Atıyor sahibi. ya çok oynadığım için. Çocuk sahibi Etrafında. olalım vesaire. Yok. O kadar dayak ye, o kadar şey yap. Ama belki ilk başlarda gözünü boyadı. İlk baştan yoktu ki belki de dayak. Bu arada ilk ilişkilerinde şeymiş yani başladığı anda çok feci bir love bombing zaten. Tabii. Belgeselde Başka şu şey dikkatimi demiş. çekti. Kesiden önceki eşi, ismini unuttum. Zayıf ablamız. O konuşulmuyor. O kadının ölümü de şaibeli. Belgeselde O da o var, evet. konuşulmamış. Ben belgeselde şahsen onun konuşulmasını istedim. O kadın neyim zatüre mi ne? Öyle öldü diyorlar. Yerse. Amerika'da. Ama zatürreden o yıllarda kim ölür ya? Zatürreden bahsediyoruz. Ayol orta çağda mı yaşıyoruz be? Yani o da var. Yani kadın zatüre mi? Öyle böyle saçma bir hastalıktan gidiyor. Kesiden önceki eş. Ya aslında bence Adli rapor tekrar çıksın. 50 Cent'in yapmaya çalıştığı şey de biraz bu bana kalırsa. Yani bazı şeyleri aydınlatmaya çalıştı ve hani insanlar üzerinde bir algı yaratmaya çalıştı bununla alakalı. Bundan sonrası artık hani hem izleyicide hem şeyde artık poliste. Anlatabildim mi? Yavaş yavaş şey yapacaklar yani. Bence aşacaklar bu olayı. Bu kadar evlerden, bu kadar yağlar, bu kadar video kasetler, Ay bir de bu kadar şantaj şeyleri çıkıyor. yağlar da normal düz masum yağlar değil yani. İçinde drug falan filan var yani. Bu kadar şeyler Ulan çıkıyor. ben Johnson's Baby yerinde olsam mesela dava açarım. İtibarımızı zedeledin diye. Doğru. Johnson's Baby aklında bulunsun. Bence güzel fikir.
Halo'muzu indiriyorum. Bu arkadaşlar Halo diye geçiyor. Beyoncé'nin Halo şarkısı değil. Mesela ben o belgeselde o da konuşulsun isterdim. O da çünkü büyük bir muamma. Ne? Önceki eşi işte. Kes'ten önceki eşi. Vallahi öyle bitmezdi ki bence o. Yani. Cici sen de ikincisini Son- yapsana ya. Yap ya. Ve bir ikincisini yapsana bir ya buradan. Hı. Bir şey diyeceğim. Belgeselde Eminem işin neresinde? Hiçbir yerinde mi? Yo, Eminem, Snoop Dogg, hani onlar çok şey değiller burada. Ama Eminem de yine mesela şey olan biri. Diss atmış biri. Diss atmış biri. Ben de. Çok güzel gözüküyor bu arada. Zaten şu an araç Göster. gayet bence Bununla. gayet Mesela. başarılı bir araç oldu yani. Hadi ikinci yapalım. Nerede diyorum? Buldum bacak yine. Nerede bacak mı? Bak. Al. Evet. Aslında- Formula 1'imiz hazır. Gördüğünüz gibi. Pit stop'tan 2 kişi de hazır. Hı. Göster. Evet, pit ekibimiz de şekilleniyor. Box box. So box, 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 box. Box box. Justin niye konuşmuyor hala? Cesaretlenip. Gerçi böyle bir şey konuşmak da kolay değil ya. Tabii canım. Tabii ki bu partiler aynı zamanda birer mağdur doğurdu yani esasında. Mağdurlar. Çok Mağdurlar sürüsü mağdurlar. hatta doğurdu. Yıllarca olan mağdurlar. Kesinlikle. Ama işte yani dediğim gibi esasında yani burada işin içinde gerçekten körler sağırlar birbirlerine ağırlar durumu söz konusu. Yani işte biraz önce de söylediğim gibi ya Puff Daddy'ye zamanında birileri dur deseydi veya ifşalasaydı onu işler bu kadar büyümezdi. Şöyle bir muhabbet de var ya hani işte Hollywood'da bir noktaya gelebilmek için bir takım fedakarlıklar vermen gerekiyor. Yani burada gerçekten insanların fantezi dünyasına meze olabiliyorsun. Ve bunu yapan insanlar da esasında evet belki ağırlarına gidiyor. Evet belki istemeye yapıyor. Ya da isteyerek yapıyor onu da bilemiyoruz ama günün sonunda evet bir mağduriyet doğuyor mu? Kesinlikle doğuyor. Şimdi buna hayır demek de senin elinde esasında. Yani bunu hiç... Yani kimse ifşalayamadıysa arkadaşım en azından siz yani ya çıkın bir basın açıklaması yapın. Ben bilmiyorum çok mu doğru bir Davut'um da. Ya birisi bana tırnak içinde seni ünlü yapacağız ama bir böyle işte Hollywood kalantorlarının önünden geçeceksin dese bir saniye lan falan derim. Yani öyle düşünüyorum şu an için en azından. Şu an- Olay anına kadar belki yok lan. Yok lan yok öyle değildir lan. Hiç Öyle değildir zannetmiyorum. lan Ya, falan oluyordur belki yok, sen. ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Yani bence baştan bir konuşuluyor. Bu da Çünkü Orada şantaj ediliyorsun. Hani diyorsun ki tamam göstermeyin bu videoları. Ama yine gösteriyorlar o videoları. Anladın mı? İşte. Ya işte bana orası biraz tuhaf geliyor. Yani hani sarhoştum hatırlamıyordum mu? Yoksa işte beni işte mağdur ettiler, beni kullandılar mı? Yoksa bu şeytanla yapılan bir anlaşma mı? Ya benim sorguladığım nokta bu. Ya ben hiçbir tarafın %100 haklı olduğunu düşünmüyorum bu meselede. Ya bu partiye katılanlar da bence Puff Daddy ile aynı şekilde yargılanmalı. Tabii ki. Aynı süreçlerden geçmeli. Ya kimler yok ki gerçekten yani. LeBron James var, Dwayne Johnson var. Kardashianlar tabii ki var. Orası bitmedi. Kardeşanları hiç şaşırmadım. Kardashianlar zaten benim oldum olası tilt olduğum bir aile. Aynen. Hatta yani Kim Kardashian'ın IQ'su da inanılmaz düşük çıktı yapılan araştırmayla. Ve Şaşırdım hiç ben. şaşırmadım. Yo ben hiç şaşırmadım. Ben şaşırdım. Kesinlikle Manyak, şaşırmadım. Yani bu hayat bilmiyorum bazı insanlara gerçekten boş beleş bir şekilde kapı mı aralıyor yoksa insanlar bazı bedeller karşılığında mı bu üne, şana, şöhrete sahip oluyor? Asıl bence sorulması gereken soru bu. Ha, bu Ve şey deniliyor. Kim Kardashian'ın hani özel bir çalışanı gibi ve yüksek mevkideki insanlarla hani Ya onun da mı asistanı olmuş? Paris Hilton'un asistanı olduğu gibi. gibi vardır canım hepsinin bir bir yancısı var en nihayetinde. Sen çok ters bakıyorsun sanki. Yani şöyle görsel bu. Tamam. Hı. Ben Şimdi ters oldu. tutuyorum sadece. Nereden takıyoruz onları? bunları şu yandan uç. altlardan şuraya yapacaksın. Anladın mı? Hı hı. Aynen.
Ne? Şu Ne? boşluk var ya şöyle. Haberde merak ediyorum. Bu ne acaba? Benzin pompası bence. Şunu da diğerinden aynı şekilde. Yani dediğim gibi ben olaya biraz şu şekilde bakıyorum. Bu süre zarfı içerisinde insanlar bir şekilde ünlü olmak adına bence hayatlarında ciddi şeylerden fedakarlıkta bulunuyorlar. Sonrasında Ya da mağdur oluyorlar. ya da bence. mağdur oluyorlar işte bir şekilde. Sonra burada Puff Diddy Bunun tamamen aracılığı. evet suçlu olarak şey yapılıyor, gösteriliyor. Şimdi Puff Diddy'yi tutan taraf da var en nihayetinde. Ünlülerden de var, halktan da var yani. Halktan da evet bu kadar suçlamaya Tuhaf bir karşı şekilde. halk yanındayız diyen bir halk da var. Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi bu sadece bunun ünlü hayatından bahsediyoruz ama hiç mesela ünlü olmaya çalışmayan burada çocuklar. Ha ya orası Bunlar da var mesela. evet orası işin en can alıcı ve en üzücü tarafı esasında. Yani tabii ki burada mevzu biraz şeye dönüşüyor. Filler tepinirken olan karıncaları olurmuş böcekleri oluyor. lafı gene gerçek oluyor maalesef. Yani ünlüler bir şekilde kendini de aklıyor. Bir şekilde kendilerini temize de çıkarıyor. Ya da hiçbir şey olmuyor böyle. Ya Steven Spielberg falan var ya yani Ay ne bileyim ya vallahi midem bulanıyor. Samimi söylüyorum midem ben bulanıyor. şöyle düşünüyorum. Hollywood'da güvenecek kim kaldı? Zaten ben olduğunu... Oprah mesela en Oprah. güvenilir Yani Amerika'nın en güvenilir ablalarından bir tanesi. denilen ablamız. Senin Böyle- ne işin var oralarda? İşte. Yaşlı başlı. Beni çıldırtma. Hayır insanlar Şunu da takman şimdi gerekiyor. beni konuşturacaklar. Konuş. Konuş abla. İhtiyaçlarını kendi özel evlerinde, mülklerinde giderebilirken Ya bu dediğim gibi hani işte bak dönüp dolaşıp konu bence aynı yere geliyor. Fazla para artık insanın gerçekten şımarması ve bununla beraber daha ne yapabilirim şu hayatta tatmadığım ne kaldı ki? Ama çocuğu Sorusuna bence ya da giriyor. diving yap. ne bileyim. Onları da deniyorlar. Onları da yapıyorlar. O da bir noktada kesmiyor artık. Hı hı. Yani bir kesememe durumu var bence. Yani bak Ferrari'den gidiyoruz. Schumacher'in mesela yani sen gidiyorsun Formula 1'den emekli oluyorsun. Hı hı. Ama adrenalin bağımlılığına yenik düşüyorsun ve en nihayetinde kayak yaparken dağa kafa atıyorsun resmen ve hala da bilinci açık mı kapalı mı o da Ferrari belli değil deyince yani. de aklıma bir şey geldi. Hı. Diler ya bu çift kendilerini onlar çok iyi biliyor. Şeye Katar mıydı? Katar'a Katar gittiler yarışı mıydı? şampiyonluğa. Hı. O ne iğrenç bir kombin öyle. O styling ne öyle. O ne iğrenç bir kombin öyle. O kırmızı tulum takım. Ferrari takımı. Ferrari'de- Takımcık. Ferrari'de adamı kirletiyorlar. Ay lütfen Formula 1'den uzak durun. Evet gerçekten. Ay lütfen white freak off'larınızı, white partilerini Formula 1'den uzak tutun. Çekin o pis Evet, ellerinizi katılıyorum. Formula 1'in üzerinden. İşte ne bileyim yani burada çok pesimist de olaya bakmak istemiyorum ama hani yani de hayatın her yerinde insanın olduğu her yerde hep böyle kötülükler olacak mentalitesiyle de hareket etmek istemiyorum. Fakat Ama bu olacak. da bir gerçek Ama olacak. baktığımızda. Ama ben kendim Hani gerçekten ben sadece şunu temenni ediyorum. Japonları da eleştireceğimiz muhakkak noktaları vardır, konuları vardır. Fakat adamlar bir hata yaptığında ya da bir şeyler ortaya çıktığında yani kamuoyunun karşısına çıkıp özür diliyorlar, ağlıyorlar falan. Hani en azından bir onurları Çünkü var, evet. şerefleri var. Çünkü bence zaten insanlığın en konu nerelere uçtuk. Evet. Ama Olabilir. şey var yani böyle bir neden özür dilenmiyor? Ha yani işte Ya da- pişkinlik insanda bir noktada antipatikliğe sebep oluyor zaten. Sıkıntımız bence orada. Şurada değil mi? Ha, bunu şöyle koy. Ya da ne bileyim tamamen böyle salağa yatma. Abi ben ne yaptım ki? Yani ben gittim 2 alkol aldım Ya da evime inatla döndüm. yapmadım. Yani ya da Yapmadım. inatla yapmadım. Ya ulan kanıtlar var yani Sen ortada. biliyor musun? Ben bir yerde yine bu mahkeme süreciyle ilgili belgesel izledim. Bağıra bağıra İncil'den suremi okumuş. İncil'i mi tutmuş? Ya sapkınlık diz boyu zaten ya. Ne bileyim. Bana gerçekten tuhaf geliyor. Ya hadi Amerikan yargı sisteminde ben çok hakim değilim. Şey olmuyor mu? Jüri
de olay bitmiyor mu? Tabii. Olayı jüri Kararı Benim veriyor. jüri bildiğim veriyor. öyle ama Kararı yalan jüri olmasın. veriyor. Peki yani bir jüri salaklık, iki jüri salaklık. Benim bildiğim çok jüri var. Belki de para. Tabii canım yani. Ha bu arada şey de var. Belgeselde de söylüyor. Çok büyük bir içerideyken özellikle gelen influencerlarla PR çalışması dönmüş. Puff Daddy'nin PR takımı tarafından mahkeme dosyalarını influencerlara vermişler. Alın, okuyun, anlatın diye. Yani daha mahkeme sonuçlanmadan Evet. influencerların elinde mahkemeyle ilgili ağır ne diyeyim dosyalar mı diyeyim Evet. varmış ellerinde. Yani. Bu da bir ayrı olay. Tabii canım. Ne alaka? Bu arada normalde jürilerin sosyal medyaya bakması Yasak. yasakken jüriler Etkilenmemesi sosyal adına. medyaya bakmışlar. Yani şöyle aslında bu belirli bir çember. PR ekibi, influencer, sosyal medya jüriler. Adam zaten karar çıkmadan böyle almış böyle halkanın içine. Kesinlikle. Bu olay sosyal medyaya yansıttıktan sonra aslında olayın tam tersi olması gerekmiyor. Yani zaten inanılmaz bir Puff Daddy'yi karalama kampanyası. Yani Avukatlar bu arada avukat ordusu. çok iyi. Çok iyiler ve hani nasıl söyleyeyim yani. Mesela avukatların da PR ekibine kendi savunmalarını verip bu savunmaların influencerlar tarafından bilinince Puff Daddy nasıl suçlu gözüksün? Bazı sorunlar bence bir noktada artık saklanamayacak boyuta geldi. Bu bence bizim bildiğimizden, duyduğumuzdan çok çok daha önceydi. Ve ondan sonraki süreçte bence Puff Daddy tamamen kendini aklayabilmek için hani ya bu ortaya çıkacak. En iyisi mi ben bunu Bir film çekeyim. bunu aklayabilecek yönde şeyler yapayım. Hazırlıklar yapayım ki. Çünkü bu illaki bir dava görülecek. O davadan alabileceğim minimum suçla kurtulayım. Geçtiğimiz Aralık ayının en büyük olaylarından biri. Hani Türkiye'de de benzeri muhabbetler yaşandı ya. İşte bir takım ünlülerin, ne bileyim sporcuların, habercilerin, uyuşturucu partileri, bilmem ne skandalları falanlar filanlar ortaya çıktı. Orada da hani ya trajikomik eleştiri yapacağım ama hani Türkiye ne bileyim altta kalmamak adına mı işte ya bizim de bir yerli ve milli Puff Daddy olayımız olsun diye mi hani böyle bir kampanyaya mı gidildi bilemiyorum ama ya en nihayetinde şu şekilde değerlendiriyorum olayı. Ya bu dediğim gibi aslında her ülkede var olan bir şey. Yani Maalesef. yani zenginin maalesef. hani bu zenginler izleyecekse videoyu olan hep bize geçirmişsin demesinler de yani ultra zenginler için söylüyorum. Ultra zengin arkadaşlara Ben de söylüyorum zengin. bunu. Peki. Çünkü yüksek Kızım bizim yüksek tepe. Pit stop'u görmemiz saniyelik. Hı. Bu arada. Yani Pit stop'un detayını kimse görmüş müdür? Zannetmiyorum. oraya gitmek lazım. Oraya İnşallah gitmek bir gün lazım. görürsün. Ay Aynen. iş. Mevzu çok karanlık, çok Kafam çok... derin. Hı hı. Ama ya Puff Daddy'ye müebbet de verseler ben bu sorunun kökten çözüleceğine de inanmıyorum. Yeni Puff Daddy'lerin, yeni Epstein'ların türemeyeceğini de zannetmiyorum. Maalesef. O konuda ben de Birileri seninle kurban düşünüyorum. oluyor, birileri ön plana atılıyor, birileri ceremesini iyi ya da kötü çekiyor. Ve bu arada Puff Daddy'nin bunu ilk baştan beri zaten insanların hiçbir umurunda olmadığını anlamaları gerekmiyor muydu o zaman da yaşayanların? Çünkü bu adam daha ilk partisini yapıyor ve bu işte basketbol spor Basketbol salonunda. spor salonunda. Evet evet. Basketbol salonunda gerçi. Ondan sonra ve bilmem kaç tane ölüm. 9 ölümüydü neydi? Yani öyle tam bir şey. sonrasında İzdiham yaşanıyor Sonra yani. bu arada o zaman işte özür var. Hı hı. O Tabii zaman çünkü özür daha var. yani kendi çapında ünlü. Bu arada bu rap ödül töreninde de East Coast, West Coast olaylarını bırakalım işte bilmem ne böyle. Böyle bir Hepimiz kardeşiz. kahramancılık böyle bir. Ben bir de şey diyor. O hep var ki o Puff Daddy'nin stratejisi zaten. Evet evet. Yani de işte- kamuoyuna cici çocuk imajı çizip Ben barışçılım. Onlar Evet, bana saldırıyor arkadan- aslında falan. ne milletin hakkını vereyim ne başka bir şey yapayım. Bir de mesela Gibi şey bir- Adam muhabbeti öldürten. var. Tupac işte bu diss attığında ben Biggie'yi durdurdum. Biggie diss atmak istedi ama meğersem orada hani bu Biggie'yi gazlıyormuş. Hani diss at, izin mi vereceksin sana böyle bir şey demesine falan filan. Ama meğersem işte onun anlattığı tam tersi durum. Ya. Ya da sen Nereye yapıştırıyorsunuz? Buna. Ve diğerini de galiba abla. Burada. Aynen, diğerini de yapıştıracaksın. Bunu da yapacağım. Bir daha ben oynamak istiyorum. Aynen. Çek. Hmm. Yes.
kesmenin. Evet, onun olayı oymuş. Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Şimdi Bilmiyorum. Şimdi yapımızı izleyelim. Şimdisini bilmiyorum. bunlar da yanında mı? Şöyle mi? Evet. Öyle bir tane daha olacak. Verdi ablam sana. Böyle tam oturacak. Galiba. Aynen tam tamına oturuyor. Yanına yapıştır. Kapat onları. Yes. Puh. Ve Tamam. Bu Ama bak işte. böyle mi? Yes. dur. Bunu galiba. Ha, böyle. Hı hı. Ve Güzel şey, gidiyoruz. Yanlarına. şunlar. Yapıştır yanlarına onu. Şöyle mi? Aynen öyle. Sütun olarak. Sonra bunlar gelecek herhalde. Yok yok. O şekilde. Tamam. İşte Aha. Kısa olanı ama sanırım. Sen burada. Kısa olanı alacaksın. Siyah kısa olanı. Onu şu orta kısım gibi. Nereye? What the fuck? bu terste bir işlik var. Anam. Bu. Ne yaptın? Hı. Dur bakayım. Ay bak. Tamam. Bunu tak. Neresine? Onu da burası. Yaklaştın mı? Evet. Bir tane daha al. İki tane mi açık kalacak? Aynen. Tamam. O şekil. Hı. Gidiyorsun. Hadi bakalım. Bitiyor ya. Az kaldı valla.
Evet. Yavaş yavaş hem videonun hem aslında Lego'nun sonuna geliyoruz. Valla Puff Daddy kısmı ile alakalı yeterince konuştuk bence. Hani burada hele zaten özüne gelecek olursak şayet insanların yaratmış oldukları sıkıntılar diye özetlenebilir. Birbirleriyle kuracakları bağı ne kadar toksik yapabileceklerine dair bir örnek en nihayetinde. Olabiliyor işte insan. İnsan. İnsan arkadaşlar. Her türlü iyilik de oluyor, kötülük de oluyor. Kesinlikle. Karıştırmamak gerekiyor. Beşinci. Temennimiz bitmesi. Tekrar Kimsenin benzer. böyle durumlarda mağdur olmaması. Kesinlikle. Özellikle çocukların. Aynen öyle. Ve hayvanların. Ve hayvanların tabii Hayvanların en azından bu olayda yok. ki. Çok şükür yani. Ama her türlü canlı var ama bir tek hayvanlar yok. Evet. O kadar alçalmamışlar en azından. Yani alçalmışlar ama en azından Bir o de kadar bu değil. eklenmemiş. Bir de bu eklenmemiş. Öyle bir durum. Yoksa sıkıntı yani. Ama şunu söyleyebilirim yani. Hani adalet sisteminin sıkıntısı noktasına bakacak olursak. Demek ki gerçekten bunun problemini sadece ülke olarak biz yaşamıyoruz. Her Herkes yerde. yaşayabiliyor. Bir ucu buraya. Evet işte tamam. Diğer uç. Diğer uçta onun altına da sanırım takacağız ya. Şöyle. Bunu biraz yanaştırıp değil mi? Aynen yaptığım gibi. Yes. Şöyle. O şekil. Şöyle. Aynen o Wow. şekil. Wow. Geçiyor Just yani. wow. Görmüyor. Abla bir de bu var. Bunu da takalım. Yine. Yarabbi şükür ya. Yarabbi şükür. Şu an rahatladım. Yoksa Lego'ya dava açıyorduk arkadaşlar. Bir parçamız eksik diye. Şu uzun olanı Yırttım takmanız lazım. Onun üstüne bunu. Evet. Bir de yok tamam. Aynen öyle. Şu bir tanesinin aynen. Anladım. Evet. Diğer tarafa da olabilir bu arada. Bakalım geçelim. Oynat Bence bakalım. diğer tarafa yap onu. Hı. Çünkü bu tarafa herhalde bu tarafa yapacağımız için. Hı. Olabilir. Ona Mantıklı dikkat et. konuştun. Şu kırmızıların oraya. Hı. Ucuna. Hı. Bir tane daha var. Diğer yanına. Şurada, da. şurada. Şuraya işte. Tamam verdim onu. Dibine mi takıyoruz? Yes dibine. Tamam. Böyle. Bir dakika. Sonra? Anne abi. Hı. Bunu buraya değil. Bunun üstüne takman gerekiyor. Hmm. Hı hı. Tamam. Takacağım. Takmadı daha ya. Hı. Diğerine şöyle Buradan, aynen. ortalamıştın ya aynı şekilde. Hı. Onu ayarlayarak yap artık sen. Heh. Oradan. Biraz dikkatli olmak gerekecek. Yes. Resmen. Yani artık şöyle bir sistem haline geldi. O ne? Şöyle açılıyor. Şöyle kapanıyor. Ne bu? Evet. Kalkıyor mu? Hı hı. Ha tamam. Havaya kaldırın biraz. Öyle yapmışlar. İstiyorsanız yani. Burada böyle yapmışlar. Evet bak böyle daha mantıklı. Wow. Burada hareketi herhalde Arkadaşlar gösteriyor. ne oluyor? Ve- Ne oluyor? Bitti. Şakasın. Şu uca takıyoruz. Kişiler Onu Şu- şey yapayım. Şöyle koydum ben bunu. Başka bir şey kalmadı galiba ya. Bitti. Onlar yedek parça. Değil mi? Yedek. Hı. Bunları bir yerde saklayacak mısınız? Saklayın istersen. Yok geri bozup kutuya koyacağız. Lanetler. Ya. Bunlar kaybolursa diye He, diyorum. onları ufak bir poşet yaparız ya. Onu diyorum. Tamam. He, o da orada dursun. Tamam. Şimdi bu tabanca. Tabancanın ucu ucu koptu. koptu. Bunun- Anam. Niye tutmuyor? Ne oldu? Böyle bir şey tutturmaya çalışıyorum Hı. elinde ama olmadı. Duramadım onu. Kimin? Adamın elini Hayır tutmaya onların çalışıyorum. bunların eli boş.
Bir tane daha Bunlar neyle var dolu? böyle. Ha, onu da tak abla. Ve gösterin artık tanıtımını yap. Tak artık. Tak artık. Takmıyor. Hı. Aa. Takalım mı ya? Ne ya? Vallahi üstüne para yok. Olsa dükkan senin yavrum. Şaka Tamam mı? şaka. Al Tamam. bakalım. Evet. Evet. Ta. Bunlar da bele yukarı. Şimdi bunu böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Sonuç olarak geldiğimiz noktada böyle açamadım. İnsan Açıp fırlatıyormuş diye falan. Oraya belki real Formula 1 sesi koyarız ama ben de fena yapmadım diye düşünüyorum. Çok güzel. Biraz pit evet, stopta pit yavaştın. stopta evet yavaş. Senin yüzünden şu an bütün yarış kaybedildi. Doğru. Ama şöyleli bak hiçbir yere de gitmez. Gayet güzel bence ya. Of. Bence detaylı onun Evet. yaparsın. Videosunu çek bence. Göster içinde yani. İstiyorsan. Bence gayet başarılı. Evet, sohbet de bitti. Lego da bitti. Efendim kanalıma konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür öncelikle. ediyoruz. Rica ederiz. Bence gayet güzel bir video oldu. Amacına ulaştı. Amacımız Lego'yu yapmaktı. Bu Lego bu arada benim ne hediyemdi? Yılbaşı hediyendi. Yılbaşı hediyemdi. 1 Ocak'ta yapmış olmak bence gayet güzel ve anlamlı oldu. Kesinlikle. Teşekkür ediyorum öncelikle bu güzel hediye için. Aynı zamanda videoya tekrardan geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Son sözlerinizi alabilirim kapanış için. Ben bununla oynamaya devam ederken. Yani böyle şeyler her insanın başına gelebiliyor. Allah Tabii. kimseye göstermesin. Vallahi çok zevkliydi. Teşekkür ediyorum. İlk defa Lego yaptım bu arada. İlk defa Lego yapıyorsunuz. İlk defa Lego yaptım. İlk önce sıkıldım ama sonrasında da zevk aldım, keyif Değil mi? aldım. Ama Şimdi Lego aslında önemli bir süreç. Yani bir emek isteyen bir süreç. Puzzle'dan bence farkı şu, sana direkt bir guidebook veriyor olması. Şimdi bütün parçaları söküp yani böyle döküp hadi bakalım neyi nereye takacağım kafası olsa o adamı yorar. Ama en azından bu kitapçıkları takip ettiğimiz için bunu takip ettiğimiz için bence tatlı oluyor ve günün sonunda karşınızda güzel, kullanışlı, sergilenebilir, oynanabilir bir figür çıkıyor esasında. Yani kendi figürünü kendin yap durumu söz konusu oluyor. Umarım sonraki Legolarla alakalı da ön yargını kırmıştır bu. Kırdı. Daha şimdi büyük Lego olarak aslında Formula 1 araçları var. Evet. Niyetimiz onlara bulaşmak. Bakalım belki bulaşırız. Beni çağırın. Ben Lego yapmayı Tabii çok ki, sevdim. tabii ki. Ve ben bundan sonra sarabilirim. Lego alıp yapmaya başlayabilirim artık. O zaman Lego sevenlere de selam olsun diyelim. Videoyu kapatalım yavaştan. Kapatalım. Eğer sonuna kadar izlediyseniz arkadaşlar sıkılmadan, bıkmadan ne hala ne mutlu bize. Bizim için de yeni bir deneyim oldu. Yeni bir içerik oldu. Tabii böyle Lego yaptıkça farklı konular. Yani illa böyle skandallar vesaireler konuşacağız diye bir şey yok. Kendi hayatlarımızdan da eğer istenirse anılardı vesairelerdi, cartı curttu bu tarz video içeriği de olabilir. Tabii her şeyden önce sizin yorumlarda Bu konu hakkında bu ne konuyla düşünüyorsunuz? alakalı neler düşünüyorsunuz? Onları bir paylaşmanızı rica ediyoruz. Ve bizim yanlış bildiğimiz, eksik bildiğimiz Evet yani noktalarda konuştuğumuz konuyla alakalı düzeltilmemiz. düzeltilmesi gereken hususlar varsa onları da yazabilirsiniz. Konuşmamızı istediğiniz konular varsa onları yazabilirsiniz. Lego olarak fikir vermek istiyorsanız onları verebilirsiniz. Diyeyim ve o zaman videoyu kapatayım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.